Deni! Oh. Pangan! Iyo, iyo, Buk. Ka siko dulu. Iyo, Buk, iyo, Buk. Apo, Buk? Lambek bana kalian tibo. Aduh, rancak jalan. Ka nyamuan kain tadi, Buk. Pak nyapu balakang ni, Buk. Ah, tu ado atok tu agak tangga pakunyo saketek. Tolong papekan tu. Apo ngah, asa karajo apo ngah tadi? Uku ka manyamuan kain tadi, Buk. Kain tu alun sudah bacuci lai doh. Tadi Buk panggia tadi. Tu langsuang kamari, Buk. Sadang manyuci tadi. Ah, salasai cucian tu dulu. Ah, sudah cucian, ah, salasai, jamuan kain. Ah, sudah tu, sapu sarok yang di muko tu, ah. Iyo, Buk. Tu kalau baleak-leak lah, baserak-serak sado tu, banyak sarok itu. Iyo, Buk. Kini, Buk. Ndak, taun muko. Lai taun bisuak. Ndak kini lah, Buk. Indak taun bisuak doh, kini. Capek barangkek. Iyo, Buk. Pai nyapu ciek lu. Pai dapua ciek lu. Pambantu lai baduo urang, tapi ndak ado nan iyo karajo agak ciek doh. Sorang tea, nan sorang ngengah. Ayolah, paniang mah. Ndak ado nan beres karajo agak ciek doh. Tembak tu ah, dia. Bohong kau. Tagang pirin lah. Ini ya. Tu bejo lah. Tu lah, seru. Nyapak alah, Pak. Mau apa ni? Pak ganti. Duduk ni lah, kang. Nampak tadi. Nyembuah ada mak tadi. Ketek lah. Kanai serengeh. Atau nak bocor awak nak susah. Tapak adi den nan tanyo elok-elok nyo kareh den. Lah kanai gas lah tadi. Iyo. Lah kanai gas lah, Pak. Acok lah kanai gas lah. Boleh nah lah. Lah. Kasiak dia. Ni. Oi. Ai, sok bagak kepang dak? Oh, den. Oi. Ah, ngadang, ngadang. Oh, den. Mambopang lah. Oi. Oi. Kau dengar, ya? Kecing kapak den, ah. Bopang lah. Duo pang lah. Kecing kapak den, kecak ang. Subuang kecing kapak, cukuik subuang. Kecing kapak, dilantak cek matua. Eh, bopang lah, bopang. Bopang lah. Tidak boleh kecing doh. Dia sangka ndak pang ni, kawan ketek ni pang. Kecing kapak den kena pecek ang. Cubo kecen. Kecen untuk kok kan. Tibo pala, tibo pala. Kecen gapak nyawa sang. Pelu ado, Pak? Ka ma, eh? Pelu, ah. Kalua ka ma tu? Kalua. Lah sampai lah pulang. Kan banyak penculikan anak ni, kan cerita urang. Tak salah urang tu, Pak. Maaf lah. Wajo. Dari Pak ni balen awas. Lalu lah, Mak. Baleh, ang. Pak. Mati, ang. Yang baik, lai. Coba, lai, lah. Wah. Alah, di rumah apak dah. Kalau kena iyo nyo durian. Pak. Lai di rumah, Pak? Lai di rumah den. Ang sia? Wak urang nan cari karajo ni, Pak. Nan cari karajo tadi. Tapi bisuak den suruah datang kamari, manga kamari ko. Bisuak je den. Alun laki bisuak ang sanjo ado lah kamari. Pulang bawa dah. Durian mah, Pak. Pak, bantuan iko se ka Pak hari ni kah? Hah? Ha, tu iyo nah. Ka sambia nanyo apo kan? Wah, lai sa tarimo rajo siko. Ko durian tu, Pak? Ya, bawa mari, bawa mari. Ni, ciek lai ado ya, Pak? Ni. Ciek dah ambo ni. Jatuah langsuang anta mari sini. Nah, iyolah. Makasih ya. Iyo, indak tu nah, nak karajo, Pak. Lah, lah, karajo aja, Pak. Bisuak, bisuak, ang pai lalu tu. Durian, durian tingga. Bisuak ang baliak mari, ya. Durian tingga, Pak. Ah, tingga durian. Pak, tingga, Pak. Iyo, Pak. Makasih, Pak. Alamak, kau ni. Ada lah, sudah. Yo, bolo lah. Tu bedak dia dah. Sosok bagak ka apak. Den nyo tingkai dia nah. Ya. Pi ati dia nyo pi. Den nyo tungguan, den nyo tantang, palo den tanam bu deh. Pas sama nendo-nendo deh. Ya. Lah, taruih lah. Boleh ndak lah. Woi. Ah, sosok bagak ka apak. Indak, indak lah. Alah. Ya. Ya nah, ya nah. Masuak tu ka apak. Hah? Biaso-biaso lah gaya lah. Ang so bagak ka apak, biaso lah gaya lah. Ha? Abangan dari ka apak, ang so bagak. Lah tagang lah. Nah, cakak. Tagang lah. Boh, nah cakak dah. Tagang lah. Hah? Nah cakak dah. Lah tagang. Hah? Ndak lah. Nah cakak dah. Dah bagarah ya. Oh, bagarah ni dah. Nah cakak dah. Dah bagarah. Yo, nak cakak. Ndak, ndak. Ndak. Inyo aja dah, dah, dah. Duit nah. Duit nah, Den, ha? Ang, ang, den lu. Dia den bau. Ambo dah, ambo dah. Dah ado urang rumah kan. Oh, ngapo urang main bola belakang tu? Dah. Cubo tangani dia. Yang cakak, yang. Dia cakak, yang. Itu si ganduk patang yang tangani dia, apo tu nah. Tu anak bos tu nah, nan bagak tu. Main tangan tu urang sikung ah. Ayo dak talok rendang balik sini lah. Dak talok aja lah. Talok rendang. Balik sini deh. Eh, samo awak. Balik sini. Dia dak tahu rendang. Ni. Ni dak bencong lah ni. Iyo, merah. Ni dak bencong lah ni. Belo je. Kok adikku lah. Bisuak cari se waktu yang tapek untuak balian tanah lah. Eh, kok cari sebatang tu. Lah, masuk lah, lah. Nampak lah aja ko. Sudah ibu masak deh. Leh. Tu nan sakapuik dia dak? Ah, di siko kesempatan dek lah mambayang. Eleh lah, tembak kawan ni. Mak lah. Makan sajuta lah urang puaso, makan ka makan samo jo jawi. Puaso urang lah. Aleh. Mati ni lalok sini. Di mano? Yo. Lalok, eh? Kesempatan awak ni, ya. Lalu ladiang lah. Ai, apak ado no. Ambek, ambek. Ambek, ambek. Ni lalok. Kunci pintu lu, kan dak usah lari. Udah lah. Lah cakik dulu lah. Aduh. Wah, kat tengah ni kira. Mangang. Kok tangan ni, Den? Ampun, Mak. Salah urang, Mak. Ngang. Pakau den nan tangan ni? Den tampai ka den kaduo ko. Den pecak ka den. Lasai ka den. Indak, Mak. Ambo ko sadang ka kecek, kecek. Ini kecil deh, ka anak tu, Yang. Awak yang tangan apo lah salah, wak? Manggadang anak ula. Pai! Capek ni, capek. Kabur lah. Kabur, kabur. Ada. Tampai. Gaji kami, Mak. Ah. Gaji. Susah je taruih. Jawab nak mangak sesuai. Sing. Kok salah tu, ya? Lalu ni. Action. Apak tak anak, kamu usah dulu. Ini pulai. Eh, ampun. Nak sirup lah, susu lah. Bahaya, ada orang lah jadi. Astagfirullahaladzim. Sorry, sorry, sorry. Aia, sagalo ni. Apo, An? Oke. Pak, apo, Pak? Tinggal baluang tu. Jadi, jadi ekspresi, Mak. Iyolah, jadi ngambil kata nasihat tak dulu. Nek, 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 Nek. Nek, situ, Nek. Mana? Kalian nanya kan, pembantu banyak kayak mana? Iya, tak kalah. Action. Deni! Tangan! Kasih gua dulu! Yo, Pak, yo, Pak. Cari kamera lah lagi. Cut. Cilok lah, kunci. Cilok-cilok kamera, ya. Indak tahu bisuak doh kini. Capek barangkek. Yo. Oi. Oi. Ya, dengar, ya. Ini apa dia, nak? Gopang lah. Duang pang lah. Sudah piang. Kecing, paling pecat lah. Pecat. Kecing ni lantak dia masuk. Action. Buang kecing apa? Kecing apa? Dia lantak je masuk. Eh, buang pang. Bapak lah. Tidak boleh kecing tu.